Jadi, imane ba gamaedola zatua, khö banua na öhaogö ono zalaŵa, khö banua na ö'azökhi. Jadi, da ta'azökhi bakha banuada andre. Me no ua so khöda dana desa andre, da tanikmati. Izo zabölö tautamaka. Eluahania, ena'ö bakha ba zi 6 fakhe andre dania, tola tersentuh khöda pembangunan. So khöda kelompok tani böröta ba da'a. Kelompok tani khöda no sa'ae mate, sindruhunia ato banuada zomasi mobawi. Ya. Mangarö-ngarö ira sekali andre eluahania, pupu wöi. Pupu börö me lö si masuk ta kelompok tani. Jadi, so khöda kelompok tani ba zi lalö, eluahania, lö musegar khö mangawuli no ara. Ya, iya. Ya. Tapi na omasi ita mena'ö, eluahania tasegarkö khöda kelompok tani da'ö ya. Ya, iya. Ada ya ita dania, ba adi hasara dödö ba da'ö, na hasara dödö ba, eluahania tawa kepala desa. Na kita baji baga, hasara dödö.